Sanze umwana agiye mu mpimba wewe ntiyareka agiye mu gasho yaratuza gupfunga kuko nta cyaha yakoze ngo ko icyaha cyakoze mama wiwe mama we agashavuga ati jewe ntiza kujana n'umwana nakunze umwana akiri muto ntatekurikiriza umuvyeyi kumana n'umwana we bazi umwana wese araregwa habona araregwa mu bandi araronka ivyo afungura araronka ibikenewe ku mwana ubwo hariya mu gasho ivyaronka bikwiye yuko bagira ikigo kumbure nk'umuntu afise umwana akawukwa wenyene bakamuha agafatwa n'ahari mu gasho ubwo akaronka akarusho ko kugira agira umwana kurya mwana nta cyaha yakoze yisambire nk'umuvyeyi yakoze kandi urya mwana kumbura amahirwe umwana yongeragirwa mu gasho ubwo wumva kugira ngo umwana bifise ubuntu biba bikwiye vyiza ko agasho k'umuvyeyi afise umwana aba afatwa na wenyene kugira ngo ashobore kuronka umwanya wo kwitaho abana kurya umuntu ari mu gasho n'uwukuze ari uwukuze mu minsi ari mu gasho ntawumenye yaso avuyemo icyo azoba cyane cyane rero nagomba gushaka kuvuga ku bw'umwihariko urya umwana mu bisanzwe akivuka acabona ibyo atasi yindi imagine rero imibazi rero avukiye mu gasho agaca agumayo nk'ukwezi cyangwa abiri cyangwa umwaka niyashika hanze ashobora gufatwa na za ndwara zo mu mitwe zimutuma atimbira abandi bana kuko umwana atangwa guca ubwenge akivuka no mu nda afise ubwenge bwavutse akaryoherwa acabona ibindi acabona ikibuga akaryoherwa acabona abandi mugabo udashoboye kumukira nawe ashobora gufatana n'indwara zo mu mutwe ntakunda abantu ukabona ko abantu bose bamwanka ndabizi biravyita mu kirundi bimwe bita depression mu gifaransa kugira rero umuntu atuma umwana akura kuko umwana ntaco yakoze kugira ngo aje mu gasho twosaba rero tuzonesaba abajejwe ubutungane abajejwe amabohero kugira ngo bihutire nababwiye ko imanza mu Burundi hari ikibazo c'ugutuza imanza rero umuvyeyi afashwe cakabyarira mu gasho yihutiye gucibwa urubanza kugira ngo kubera dufashirize kazoza k'uwo mwana ko ntawe uzi umwana akazoza ashobora kuba vyiza agiye mu bandi bana akiga akavurwa agatera imbere kugira ngo bazi ko ava mu shuri ngo umwana si uw'umuntu ico gihugu c'Uburundi kizakira abana n'uwo mwana mu gasho kuko nta kosa yakoze kugira ngo